Cov phooj ywg na, kuv cov cuab nquab qhov no na, hnub no kuv rov qab tuaj cuab na. Los los nag ces rov qab tshav ntuj ces kuv rov qab tuaj cuab cov phooj ywg no, cuab qhov no na yom. Mag kiag tau ib tug li no, cov phooj ywg, noj qhuav mag kiag tam sim no na. Mag tau ib niag no. Nej los pab caum kuv thiab cov phooj ywg. Mag kiag tau ib tug li no na. Nej los pab caum kuv thiab os. Rau tsuas ncaum no cov phooj ywg, tiam sis tau daws txoj voj tsig na. Kuv thaij no rau nej saib xwb os, no kuv mag kiag tam sim no na. Tshav ntuj kub kub thiab ces kuv thaij me no rau nej saib xwb. Peb mam sib ntsib dua lwm daim na, vam thiab cia siab tias nej yuav caum kuv thiab na.